Jump. Left. Sa taas. Try. Go. Kick. Hagis naman. Hagis naman. Ito tama. Magagalit si Derek. Okay. Ansa. Dito. Ayan. Jump. Jump. Left. Go. Kick. Tiptoe. Hagis mo naman. Hagis po. Hagis. Yan. Go. Yun. Hinga. Ansa. Straight. Go. Straight. Apat. Left, right. Go. Go. Kick. Hindi ganun lang. Baka tumusok yung galit mo. Baka patuloy mo. Sa katawan. Go. Kick. Sige na. Go. Patanugin mo. Yan. Isa pa. Kailangan ganun ulit yung tunog, ha? Apat ulit. Go. Go. Kick. Again. Hagis. Tama, may 41 minutes ka pa. Dami yung tagahanga mo, dami kumukuha. Hands up. Jab. Kung paiyakin yan, coach, ha? Bako lang yan. Hindi, ito nga. Ang lakas, coach, yun. Parang pwede mo na rin ilaban ko eh. Go. Go. Straight. Ano ka ba, ma'am? Natutuwa, nagagalit? Nagagalit kasi kung natutuwa ako, nakakatakot na matawa. Umahapdi ka sumipa. Go, hands up. Jab. Left. Okay.